Da·alo ripengrang da·alde Diksha apps-o maikai course complete ong·e certificate sokbaja uko sokbaatna. Aro maikai certificate-ko download ka·gen iani gimin kan·dike nianggen. Beben na·a course da·al matchotaha, course complete ong·aha indiba certificate-de da·o sokbaja. Beben an·ching sakantian da·on matchotahade da·on man·ako namnika indiba technically problem-rang bang·ani gimin na·a da·alni gisepo sokbajanaba donga, salsa salgni late ong·naba donga, indiba chakchikemina sengaibo jajrengna nangja sokbaigen, salgni salgittamni ja·mano haida soknaba donga. Sanabade salbrini ja·mano soknaba donga. Sanaba salsani gisepon soknaba donga. Uni gimin iarangde technically ong·ani gimin sengna gita nangaia. Haida nang·ni course-o complete ka·emingna na·a ru·uta somairangna sengebe sokbaja ong·ode dingtang method-ko na·a dakna gita man·gen. Chrome browser ti·angbo, Chrome browser-ko on ka·bo. Na·a complete course matchota, sengenioba sokbaja, sokbaja ru·utaha uni gimin na·a maiba problem ong·aha ine chanchia ong·ode, na·a ru·utaha ong·ode, Chrome browser ti·angbo. Haida ode Chrome browser ti re·angna. Chrome browser-ko on ka·bo. Aro Chrome browser-ni ia dabilgipa donga. Type ka·ani on·gipa donga ia. Iako type dakatbo. Da·ode anga uno Diksha apps ine mingna. iGOT igot.gov, gov.in dake mingna dokatjok ia. igot.gov.in-ko search ka·atbojok da·ode. Iko search ka·atnajok. Iko search ka·aton ia sokbajok. Iako click ka·atbo. Da·ode anga iako click ka·atnajok. Iako click ka·atjok anga. Inon nike sokbajok iGOT Explore Courses. Da·ode na·a Explore ingipako niko su·dikatbojok nang·ni jaksichi. Iko su·dikatjok. Su·dikaton da·ode no ge·gni maibarang donga, logorang donga. Ia logo donga aro ia logo donga. Ia logoni jakrachipakgipako na·a iako su·dikatbo. Iako su·dikatjok anga. Inon ka·ma uno login dakatjok. Login-ko dakatbo ia. Ia button-ko su·dikatbo inon login ka·na man·gen na·a. Da·ode iano login ka·na no sign in Google with dakgipako dakataibo. Iako sign up ka·ataibo. No sign up ka·man·ahode na·a Diksha profile-chi angemingna nina gita man·gen. Dakatbo angade dakman·aha. Angade dakataijawaha. Da·ode na·a nang·ni Google, nang·ni Diksha apps profile-chi re·angemingna niaibojok. Da·ode ichi direct sokbajawa, unigimin switch off ka·chengbo, switch off ka·emingna minute-sarangna ba second 30-rangna na·a donbo. Uni ja·mano on ka·e nibojok. Unode sokbaengno hai da·ode profile-chi angna. Diksha profile-ona i·bana. Diksha profile-ko su·dikatjok. Su·dikaton da·ode ia certificate nakataha. Da·ode certificate nakatako maikai download ka·gen. Iani gimin angna ia certificate nakatjok. Ia ge·gittam mancha aro more than nakatode ia ge·dok mancha nakatjok certificate. Da·ode iako maikai download ka·gen. Download ka·na gita ia certificate nakatgipakon su·dikatbo, su·dikato nang·ni PDF-chi napanggen. Iako su·dikatbo, su·dikate niatna hai. Non ia PDF nakatjok, ge·gni button-rang ge·gittam diksa mingde. Da·ode ia ge·gnigipaoniko anga first PDF ingipako niko jakkala, unigimin iko su·dikatgen. Da·ode certificate sokbajok. Ian certificate course matchotjok. Da·ode ia certificate-o inko su·dikatoba, inko su·dikatoba, inko su·dikatoba, inko su·dikatoba error ong·aia ine chanchibo. Inode ia error ong·ode nang·ni PDF-de, na·a PDF-an dongja, ong·jaode nang·a PDF donggenchim ong·oba, PDF nang·ni PDF-de chakjaha. Uni gimin dal·kala PDF-rangko ra·bo, MB dal·kalarangko, inode chakgen. Ba nanggijagipa file-rang donga ong·ode PDF-oniko delete ka·e galbo. Inode nang·ni PDF-chi na·a nikna gita man·aigen. Ian kan·dike maikai certificate-ko bikotgen, iani gimin kan·dike aganaha. Chakchike nisoanina sakantikon mitela.